평안하구나. 주여 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주여의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 내 주 Muy buenas noches, hermanos. Dios nos permite una noche más para poder escuchar la palabra, ¿no? Todos los días podemos escuchar la palabra de lunes a sábado en la hora piadosa. También así los días martes en la reunión de casados, los miércoles los cultos de oración, también los viernes la reunión, ¿no?, de zonas, y los domingos también tenemos el culto general. Muy importante el escuchar la palabra constantemente, que esa palabra pueda trabajar en nuestros corazones y que así también podamos nutrir el espíritu para avanzar mediante la guía de nuestro Señor. Vamos a comenzar alabando al Señor, vamos a cantar del himnario Canción de mi Espíritu, el himno número 120. Himno 120, suenen las campanas en tu corazón. Suenen las campanas en tu corazón y la paz de ti nunca se apartará. En tu largo caminar el Señor contigo va, campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. El amor de Cristo incomparable es, guía cada día tu duro viaje. Misericordioso es, su palabra es tu paz, campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés, campanas alegres en tu corazón. Cuando la tormenta llegue ante ti y la gracia de Cristo te hará vencer, aunque no le puedas ver, el Señor contigo está, campanas alegres en tu corazón, suenen En tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. Si la voz de Cristo guía tu vida, abundante gracia vendrá hacia ti. El Evangelio debes anunciarlo por doquier, campanas alegres en tu corazón. Suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. Es el himno 120, suenen las campanas en tu corazón. El Evangelio debe ser anunciado por doquier, así como las campanas resuenan para poder ser escuchadas. Esas campanas, las cuales anuncian el Evangelio, llevando esa palabra tan hermosa a la cual Dios nos ha dado, ese sacrificio el cual ha hecho por nosotros, de que murió por nosotros en la cruz y nos ha dado la salvación. Derramó hasta la última gota de su sangre y nos permite ser justos, santos y perfectos, solamente por la sangre del Cordero, por la sangre de nuestro Señor Jesucristo. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 119. Himno 119, de tal manera amó Dios al mundo. De tal manera Dios amó al mundo, que a su Hijo envió a darnos libertad. Un día volverá en gloria y majestad. Oh, qué gran amor por mí. El infinito amor de Dios nos abrazó, el mundo lo cambió, nos hizo sus hijos. No importa el idioma ni las fronteras, somos hermanos por Él. El Señor da su gracia a todos por igual, no hace distinción, su amor es sin igual. Unidos al sonido del arpa de paz, alabamos tu amor. De tal manera amó al mundo, dice, ¿no? El himno 119. De tal manera amó Dios al mundo que a su Hijo envió a darnos libertad. Un día volverá en gloria y en majestad. Oh, qué gran amor por mí. El infinito amor de Dios nos abrazó, el mundo lo cambió, nos hizo sus hijos. No importa el idioma ni las fronteras, somos hermanos por Él. El Señor da su gracia a todos por igual, no hace distinción, su amor es sin igual. Unidos al sonido del arpa de paz, alabamos tu amor. Sí, es el himno 119, ¿no? Un himno muy hermoso. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 91. Himno 91, es todo para mí. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Dio su vida por mí, por su gran amor. Es todo para mí, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. En el mundo no hay la felicidad. Es mi felicidad, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Mi vida fracasó y Él me rescató. Tengo vida por Él, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Niego mi propio ser, sigo a Jesús. Es todo para mí, es mi Señor. Él es todo para nuestra vida, realmente. Él cargó nuestros pecados, cargó nuestras enfermedades. Por Él somos justos, santos y perfectos, solo por ese amor incondicional el cual tuvo hacia nosotros. Nos ha permitido recibir esa palabra de paz y de amor, la cual llega hacia nuestras vidas y a nuestros corazones. También así saludamos a los hermanos que nos sintonizan mediante las redes sociales, mediante Facebook, YouTube, también en Radio Jerusalén. Los hermanos podemos escuchar muy atentamente, ¿no?, todos los días el Evangelio, la palabra misma. Por eso compartamos entre aquellos amigos que tengamos para poder recibir esa palabra. Pero también es muy importante y muy hermoso que los hermanos unidos podamos escuchar la palabra en este lugar. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 114. Himno 114, No hay amigo como Cristo. No hay amigo como Cristo, en el mundo no lo hay. Me rescató de la muerte y conmigo Él está. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Oh, qué Salvador es Cristo, Él es todo para mí. Aunque es fuerte el enemigo, confiaré en el Señor. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Entregó su vida a Cristo para darme libertad. Su gran amor es eterno, en el cielo le veré. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. No hay amigo como Cristo en el mundo, no lo hay. Me rescató de la muerte y conmigo está. Oh, qué gran Salvador es Cristo. Él es todo para mí. Aunque es fuerte el enemigo, confiaré en el Señor. Él venció a la muerte, Él venció muchas dificultades, muchas situaciones. De esa manera Él nos muestra el camino para poder seguirle. Si a Él lo ponemos por delante, podemos avanzar llevando su palabra, predicando el Evangelio, dando testimonio de dónde Él nos ha sacado para darnos la libertad, para darnos la salvación. Por eso, ¿no? Muy importante meditar de dónde Dios nos ha sacado y dónde Dios ahora nos pone para poder avanzar. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 106. Himno 106, Mi Dios y yo. Mi Dios y yo andamos libremente como amigos en pastos verdes. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó un futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Mi Dios y yo peregrinamos juntos, nada en el mundo nos separará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó un futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Mi Dios y yo peregrinamos juntos, nada en el mundo nos separará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Sí, hasta aquí. Buenas noches, hermanos. Vamos a orar por este culto de oración. Pueden inclinar sus rostros. Dios Padre, Señor, le damos gracias por su misericordia, por este día también que usted nos bendice, Señor. También usted nos guía todos los días a través de su palabra, Señor. Y así también podíamos recibir su palabra a través de su siervo, Señor, que también trajo de Corea, recibió el corazón de Dios y así su siervo nos puede transmitir a nosotros, Dios Padre. Por eso queremos agradecerle, Señor, ya que muchas veces, Señor, nosotros siempre desviamos, Señor, según nuestro pensamiento queremos andar, Señor, pero su siervo nos encamina, Señor, camino, Señor, mirando a Jesús solamente, Dios Padre. Así en este tiempo también, Señor, queremos pedirle que nos pueda dar su gracia, su misericordia, Señor, para las actividades de la iglesia. Este tiempo usted está trabajando tanto en las cárceles, también en los auspicios, Señor. Usted ayude, Señor, a los encargados también, pueda suplir toda necesidad, también pueda dar la sabiduría, Señor, para poder avanzar, Señor. Hay mucha dificultad, pero usted siempre dice en su palabra, no temas, yo te ayudo, Señor. Por eso le agradecemos, Señor, este día y así también, Señor, oramos por aquellas personas o hermanos que están alejados, Señor. También hay hermanos que están enfermos, por eso usted puede darles su gracia, su misericordia en este tiempo, Dios Padre, a través de su palabra y luego puede sanar su enfermedad físicamente, Señor. Dios Padre, así queremos orar esta noche también, que usted nos dé su gracia, pueda también abrir nuestro corazón para que nosotros podamos recibir su palabra. Gracias, Dios Padre, así queremos pedirle y así oramos por este culto en el nombre del Señor Jesucristo, su Hijo. Amén. Amén, hermanos. Esta noche tenemos el tiempo de testimonios. ¿Algún hermano o hermana quiere testificar? Ha habido muchas actividades este tiempo, especialmente seminarios por hogar, ¿no? Como Dios ha estado trabajando en este tiempo. Pueden testificar, hermanos. ¿Alguien se anima? Bueno, en este tiempo, ¿no? Nosotros también de la célula o de la zona 16 también estábamos y compartiendo el evangelio, ¿no? Seminarios por hogar, también Dios estaba trabajando, ¿no? Y compartimos a su tía de mi esposa. Entonces ella no, en realidad no sabe leer, ¿no? Ya, aunque ya tiene mucha edad, pero ella no sabía leer, no sabíamos cómo compartir también, ¿no? Queríamos que lea la Biblia, así generalmente nosotros mostramos la Biblia, ¿no? Para que pueda saber que es la palabra de Dios y no es la palabra nuestra. Por eso, poco de dificultad, pero pudimos también poner unas diapositivas, ¿no? Para que ella pueda entender, comprender. Y así pudimos predicar, ¿no? Y entendió el evangelio. También podía estar muy contenta, ¿no? Porque ese momento se quedó, aunque ella adolece, ¿no? Muchas, como ya es mayor, ya de muchas enfermedades es que tiene, que no puede caminar, salir de su casa, así, pero Dios va a restaurar así. Nosotros estamos también orando y pudo entender el evangelio, aunque ella congregaba anteriormente, creo, en una otra iglesia, pero Dios tuvo misericordia, ¿no? Pero no siempre el seminario se realiza fácil, ¿o no? Porque hubo mucha dificultad para hacer ese seminario. De primero, mi esposa se enfermó, teníamos que ir con mi esposa, así acompañando, y una hermana más, así para compartirle. Entonces, justo un día anterior se enfermó ella, pero Dios trabajó también, ¿no? Justo ese día también que teníamos que compartir, ya estaba un poco bien, ya, así fuimos, porque teníamos la susceptibilidad también, ¿no? Sus familiares, así. Y así Dios trabajó, ¿no? Aunque no fuimos a la hora también, hubo retrasos, así siempre. Cualquier cosa se presenta para cuando uno tiene que predicar y avanzar. Pero yo lo que recuerdo en seminario por zona y así seminario por hogar, cuando se trata de compartir el evangelio, Dios abre de una y otra manera. Siempre Dios trabaja. Eso es lo que yo he visto, ¿no? Siempre Dios está pidiendo, orando a Él, ya todas las cosas, aunque con dificultad, siempre quiere que Dios le miremos a Él, que Él puede hacer y no nosotros, ¿no? Porque si nosotros queremos hacer nuestra obra, entonces va a salir muy difícil, ¿no? Pero así pudimos ver todo eso, y así también. ¿Y algún hermano, hermana quiere compartir su testimonio esta noche? Adelante, hermano. Gracias. Buenas noches, hermanos. Buenas noches, hermanas. Y yo puedo agradecer a Dios, ¿no? Solamente por su gracia puedo llegar nuevamente, ¿no? Como que este tiempo yo no estaba bajando, ¿no? Y yo tenía un peso, ¿no? Pero como que Dios este tiempo trabajó bastante en mi familia, en mi hogar, ¿no? Y podía estar muy agradecido a Dios por estar dentro del Evangelio, porque aun cuando yo recibo mucha gracia, ¿no? Siempre este tiempo también viajando yo me pasaba, ¿no? Y yo esa gracia hallaba, ¿no? Para compartir la palabra allá en mi pueblo también, ¿no? En mes de agosto, ¿no? Estamos en mes de agosto. Viajé a trabajar allá y compartí, ¿no? A mis paisanos, ¿no? Una hermana vecina badista y no era salva. Yo le prediqué la palabra a entre dos, entonces los dos, su hija más recibieron, ¿no? Se llama Victoria, viuda de Villalobos, y su hija también. Entonces yo me ponía tan feliz, ¿no? Aun cuando yo casi no salí, ¿no? En agosto era desfile en mi pueblo, yo estaba trabajando sin salir, y después del desfile yo hablaba, ¿no? Con esas personas. Yo me sentía muy feliz, viniendo, volviendo también, ¿no? Y también esta anterior semana fui a su terreno de mi hija Mary. Ella vive en Argentina, ¿no? Yo estoy a cargo de su casita allá lejitos, en Retamas, en zona Retamas, ¿no? También mi hijo sí hizo estafar su auto y me dijo, mi yerna me había llamado harto, ¿no? Así, entonces mi hijo me llamó de Chile. Me dijo que el auto dice que está parado en la plaza, el auto, así vayan a encontrar, así. Y yo, ¿cómo desde tan lejos voy? Casi media hora más debe ser, ¿no? El viaje. Entonces estaba yo en una reunión. Me vine, ¿no? ¿Qué voy a hacer? Voy a ir. A ver, para decir que he ido así. Pero llegué a Cruz y Villadela, entonces a un librecambista yo entré, ¿no? Es de mi cuñada, su hermanastra. También ahí me quedé charlando, ¿no? Nos conocemos, empecé a hablar con ella del Evangelio. Parece que ella se ha hecho asaltar, ¿no? Y entonces estaba ella triste, ¿no? Pero ella es bien alegre. Empezamos a hablar así, y con una de sus visitas más en su librecambista, en su tienda, ¿no? Yo le empecé a hablar del Evangelio igual. Entonces hablamos así, ellos muy atentamente. Sé que ella estaba preocupada porque tampoco me comentó, ¿no? Que le asaltaron, ¿no? Su cuello estaba todo moreteado, ¿no? Entonces sé que le han asaltado. Yo le hablé así, a su visita más, ¿no? Y ahí hablamos y recibieron la salvación, ¿no? Yo me sentía feliz. Yo no vine a buscar el auto ni a encontrar el auto, decía, ¿no? Dios me llamó para que venga rápido a ese lugar y para que comparta la palabra, decía yo dentro de mí, ¿no? Esa gracia también hallé yo, ¿no? Entonces yo me sentía muy feliz. Casi 1h30 hablamos, ellos estaban muy felices, entendieron la palabra. Así que así este tiempo, ¿no? Yo hallé mucha gracia en todo, ¿no? Materialmente, así, todo. Y de mí qué sale, solamente mi queja me sale, ¿no? Que esto, que lo otro, así. Como que a veces no hay tiempo para bajar aquí también, así me llaman. Ya último ya no me llamaban, ¿no? Ay, saben que yo no voy a bajar, así no tengo tiempo, así. Entonces yo me sentía un poco mal, ¿no? Entonces, estando dentro del Evangelio, ¿cómo uno está viviendo? Dice, ¿no? En la palabra no vivan según la carne. Si vives según la carne es muerte, dice, ¿no? Esta mañana también en hora piadosa escuchaba, ¿no? Entonces, vivir según el Espíritu es vida y paz, así. Decía, ¿no? Yo, ¿qué estoy haciendo? ¿Cómo siendo cristiana, siendo salva estoy viviendo? Decía, ¿no? Aquel tiempo también me llamaban, ¿no? Para una invitación llegaba, ¿no? Para empresarios, así. De mí qué salía mi queja, ¿no? ¿Qué? ¿Quién dice que soy empresaria, así? Yo me renegaba harto, ¿no? ¿Cómo a mí? Yo no tengo, ¿qué restaurante dice que tengo? ¿Qué restaurante tengo así? Me he enojado así dentro de mí, ¿no? ¿Quién dijo que tengo restaurante? Sí, antes tenía una pensioncita como puesto de comida. Y eso nomás tenía, pero hace 3 años dejé de trabajar así. Así mi queja me salía, ¿no? Y yo, ¿qué estoy haciendo? Así también, ¿voy o no voy así? Invitación me da, yo me recibí también, ¿no? ¿Voy o no voy así? ¿Qué voy a hacer ahora? Yo que no tengo ni trabajo, ¿qué empresaria? Así mi queja me salía grave así. Yo a mi hija le llamé, ¿no? Argentina. ¿Qué hago así? Pero mami, no es obligatorio tampoco. Si no vas, no pasa nada así. Ella que está tan metida dentro del evangelio, así me decían. Llamé a mi hijo Wilton a Chile, él trabaja en Chile. Me dijo, dice que soy empresaria, así. Vos también aquel tiempo eras empresario, pero te han, así, nos ha estafado tanta plata, así, en el país de Aymon, así le hablo a él, ¿no? ¿Quién te está diciendo empresaria? O sea, vos, Dios te está diciendo, no la evangelista, ni el pastor, ni la iglesia. Dios te ha dicho empresaria, eres empresaria, mami, vaya a esa reunión, a esa invitación, así. Él que está alejado de la iglesia me empujaba a mí, ¿no? ¿Qué hago? Mira a mi hijo, eso, ¿qué? Amén, decía yo. ¿Cómo no vas a ser empresaria vos? Dios te ha visto todo así. Pero hijo, yo no tengo trabajo, ¿qué hago así? Anda, anda mami, la Emma también va a ir así. Mi esposa también va a ir, así me dijo, ¿no? Entonces, ¿yo qué voy a hacer ahora? ¿Qué voy a hacer? Ellos me están diciendo, mi hija ni siquiera me ha dicho nada, la Mary, que mi Wilton está alejado del evangelio por el trabajo, ¿no? Por esa empresa que nos hemos hecho engañar, ¿no? Y yo eso recordaba, ¿por qué él me podía decir así? Entonces, Dios te ha dicho que eres empresario, tienes que ir así. Bueno, ya, bajé yo aquí a ayudar así. Entonces, así me miraban las hermanas, ya, qué bien has bajado. Así, así pues, soy empresaria, no ve, así. Todavía yo bien altanera, ¿no? Soy empresaria, ¿por qué me están haciendo picar cebolla? Así todavía, mi queja me salía, ¿no? Entonces fui, ¿no? Entonces, tú eres empresaria, tienes una inversión, mami. ¿Cómo vas a negar eso? Incluso me decía mi hijo. Y yo me daba cuenta, sí, ¿verdad? Aunque no estoy trabajando, Dios no me hace faltar para nada. La ofrenda decidida para la iglesia, yo poquito me falta, ¿no? Y allá voy a completar. Aun cuando no habrá decidido en el volante que nos ha pasado, pero no sé, yo no me recuerdo esa vez, ese de al día 100 bolivianos que era esa también por junto, ya le di, yo entregué, ¿no? Entonces, y no sé, de cómo yo lo tengo ese, no, yo no decidí nada, hasta ahora lo manejo en mi Biblia, pero sé que he escuchado, cada hermano nos toca $4,000. También me permitió y no me hace faltar, ¿qué yo me estoy quejando? Decía dentro de mí. También decía Dios, todo, toda gracia yo, aunque 3 años que no trabajo, no me hace faltar y que ¿por qué esta queja me sale así, no? Podía estar tan agradecido a Dios yo. Mis hijos están dentro del evangelio, yo también así, nos permite, ¿no? Entonces, ¿qué podía yo hacer? Agradecer a Dios, ¿no? Y yo siempre, decía, mi hijo me decía, ¿no? Aun cuando vos no serás empresaria, pero tus nietos, tus hijos van a ser un día, pero eres empresaria así, vaya así, ¿no? Entonces me puse yo muy feliz, ¿no? Si mi hijo que está alejado me está diciendo, amén, mi hijo es mi hijo, así. Yo muy feliz me sentía, ¿no? Y este tiempo también podía estar muy agradecido, ¿no? Por estar dentro del evangelio, por tenerme tan sana, aun cuando este cuerpo duele, a veces me enfermo, pero Dios me tiene aquí, Dios está conmigo, Dios está con cada uno de nosotros, cuidándonos de día, de noche. Solo por su gracia podemos despertar y estamos vivos cada día. Podemos respirar su aliento, su oxígeno cada día. Y podía estar tan feliz. Y también por bajar hoy, por su gracia puedo bajar, ¿no? Así, solamente eso quería decir, hermanos. Gracias. Gracias, hermana. Dios trabaja de diferentes formas, ¿no? Yo también escuchaba, ¿no? De un pastor, decía, ¿no? Todo lo que nosotros tenemos es para el evangelio, así. Si nosotros vestimos alguna ropa, tenemos, o sea, todo tiene que ser para el evangelio, así. Ese es el secreto, decía ese pastor. Y ¿Alguien más quiere compartir? Buenas noches, hermanos. Bueno, Dios me da la gracia todavía, ¿no?, de poder compartir. Mucho tiempo ya no he podido testificar, ¿no? Y a veces el corazón se queda así en ese lugar, ¿no? Y quería compartirles que Dios ha trabajado, ¿no? El domingo escuchando también la palabra, como en Génesis, ¿no? Dios nos hablaba en el Génesis 41, versículo 38. Esta palabra me llegaba, ¿no? Y dice, y dijo Faraón a sus siervos, ¿acaso hallaremos a otro hombre como este, en quien esté el Espíritu de Dios? Dice, ¿no? Entonces, leyendo, ¿no?, todo lo que José, desde que sus hermanos han hecho un complot contra él, ¿no?, cómo Dios le dirigía, cómo Dios le llevaba por cada situación que él estaba, ¿no?, y Dios le sacaba, y también todos veían, ¿no?, en él quién moraba, quién estaba en su vida, ¿no?, y se daban cuenta, hasta Faraón, ¿no?, se había dado cuenta que el Espíritu de Dios estaba con José. Entonces, tan hermoso, ¿no?, como nosotros también, siendo hijos de Dios, habiendo sido redimidos, ¿no?, por la sangre de Cristo, también nosotros tenemos ese mismo espíritu, ¿no?, ese espíritu de poder que tiene nuestro Padre y nos ha dejado, ¿no?, a través de Jesucristo. Y escuchando también el seminario por hogar, también Dios me permitía, ¿no?, porque en un principio yo decía, bueno, voy a compartir con mis hijos, si me quieren escuchar, mi esposo, aunque sea un poquito, ¿no?, aunque ellos muchas veces me dicen, pues no, pero el evangelio nosotros ya hemos escuchado, me dicen, cada vez que había, ¿no?, ellos no querían escuchar, pero, o me decían así, entonces yo decía, bueno, pues entonces, aunque a mi perrita voy a predicar, ¿no? El pastor dice así, ¿no?, a sus mascotas, aunque sea prediquen. Y entonces, yo también tenía otra solución, ¿no?, según yo voy a predicar entonces a mi vecina, a mis sobrinas, así, y así también Dios me llevaba un poquito, ¿no?, así a compartir, claro que no como seminario, pero viendo, ¿no?, hace 2 semanas pasadas, mi hermana hacía, ¿no?, el seminario por hogar, y como en la casa de mi madre tienen un saloncito justamente para cultos, y ella con programa había preparado, ¿no?, todo, con himno, con testimonio, un presentador, todo tenía ella, ¿no?, y ella era la que compartía bien, así como un seminario, pues ella preparó y invitó a sus amigas, invitó a la familia, así. Entonces estaba muy hermoso, ¿no?, el seminario, yo tenía mucha esperanza por eso, ¿no?, y dije, Dios también me puede dar ese tiempo, así, sí, ahora te toca predicar a ti, me dijo, ¿no?, la próxima vas a preparar así con programa, me dijo, ¿no?, ¿quién va a ser el presentador? Tienes que escoger, así me dijo, ¿no?, tienes que poner. Entonces yo también así, ya bien decidida, ¿no?, en mi corazón, contagiada por ese espíritu, ¿no?, por esa esperanza. Entonces yo también en mi casa llegaba y le decía a mi esposo, ¿no?, ahora sí ha llegado gran bendición, vamos a hacer seminario. Ah, sí, ¿quién va a venir? Me dijo, ¿no? Nada, yo voy a compartir, le dije, Dios va a hablar a través de mí. Ay, no sé, pero ya nosotros ya hemos escuchado, ¿cómo vas a compartir con nosotros? Mi esposo, sí, no, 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 solamente con toda tu familia va a venir, le dije. ¿Qué? ¿No? Todos van a venir, le dije yo. Entonces, no, ¿qué estás hablando? ¿Cómo van a venir? Vas a ver todos, ha llegado gran bendición, le dije, esas son las buenas nuevas para tu familia. Vas a ver qué felices ellos van a estar, le dije, ¿no? Entonces, alguna vez había compartido con su familia, pero no así, ¿no? Todo el evangelio. Entonces, el fin de semana llegaba, ¿no? Toda su familia llegó. Y era igual así con programa, ¿no? Muy, muy lindo estaba. Y escucharon todos, ¿no? Y agradecía a Dios porque aún lo que yo no creo, pues Dios ya ha hecho, ¿no? Ya ha preparado para nosotros. Aún nosotros pensamos, ah, no, no se puede, o no quieren, o no me van a escuchar bien. No, yo pensaba solo chiquitito, pero Dios ya había preparado grande, ¿no? Toda la familia. Entonces, estaba muy agradecida a Dios porque se fueron muy contentos, ¿no? Al menos uno de mis cuñados, que nunca, él, nunca ni siquiera sabe querer ni agarrar la Biblia ni nada, y él estaba bien, bien, como bien contento, ¿no? Y leía los versículos y así, y abría su corazón, ¿no? Hasta sus ojos cambiaba su mirada. Agradecía tanto a Dios, ¿no? Porque Dios está trabajando también en mi familia. Eso quería compartir, gracias. Gracias. Bueno, en esta noche vamos a tenemos la presentación del coro Nueva Alegría. Ellos van a interpretar dos alabanzas, el himno 107, Inescrutables Riquezas, y el himno 139, Mi Nueva Alegría. Vamos a recibir con fuertes aplausos a los coro Nueva Alegría. Adelante, hermanos. Perlas que puedo usar. Conocimiento de tu verdad, vanamente yo vivía, las buenas nuevas recibí, su alegría soy, mi nueva alegría, mi nueva alegría, el Señor que me salvó, mi alegría es, aunque pase burlas, aunque pase aflicción, Jesús me protege, mi alegría es, Jesús cerca está, tengo algo que hacer, buenas nuevas yo daré, mi alegría es, mi nueva alegría, mi nueva alegría, el Señor que me salvó, mi alegría es. Un aplauso más para los hermanos, para el coro Nueva Alegría. A continuación tenemos el video de la Universidad de Corea, las caseras de la universidad que están, que la misión, ¿no? Está, tienen diferentes caseras. Y nuestros hijos también, ¿no? Van a ir allá. Adelante con el video. 바람이 불어오는 곳 그곳으로 가네 그대의 머릿결 같은 나무 아래로 덜컹이는 기차에 기대어 너에게 편지를 쓴다 꿈에 보았던 길 그 길에 서 있네 설레임과 두려움으로 불안한 행복이지만 우리가 느끼며 바라볼 하늘과 사람들 힘겨운 날들도 있지만 새로운 꿈들을 위해 바람이 불어오는 곳 그곳으로 가네 햇살이 눈부신 곳 그곳으로 가네 바람에 내 몸 맡기고 그곳으로 가네 출렁이는 파도에 흔들려도 수평선을 바라보며 햇살이 웃고 있는 곳 그곳으로 가네 따따라라라라라 따따라라라라 따따라라라라 따라라라라 나뭇잎이 손짓하는 곳 그곳으로 가네 휘파람 불며 걷다가 너를 생각해 Pastor está. Bueno, vamos a un poco explicar. Ah, está bien. Esta noche vamos a escuchar la palabra de Dios a través del evangelista Rubén Huanca. Adelante, evangelista. Bien, hermanos, buenas noches. Buenas noches, hermanas, hermanos, ¿cómo están? Vamos a compartir esta noche. Busquemos. Busquemos en el libro de Números. Números, capítulo 21. Libro de Números, capítulo 21. Desde el versículo 4 voy a leer. ¿Lo tienen? Ya. Después partieron del monte de Hor. Hor nisqa orqo k'uchumanta purirqanku puka quchanejman muyuykamunanpaj, ama Edom jallp'anejta pasanankupaj. Israelitasqa chay ñanta risaspa sayk'urqanku, chayrayku Diospa contranta Moisespa contrantawan rimayta qallarirqanku, imapaqtaq Egiptomanta orqhomuwarqayku kay ch'inpi wañurachinawaykupaj, pusamuwarqayku kaypi mana mikhuna nitaq yaku ujyananpaj kanchu, kay mana nisqa t'antapis amisqataña amiwayku nispa. Chaymanta Tata Diosqa israelitasman apachimurqa venenoyuq phiña katarista taripasqanku chhikata khanirarqanku, jinamanta ashkhas israelitas wañurarqanku. Jinapi israelitasqa maypichus Moisés kasharqa chayman rispa nirqanku: ñuqayku huchallikuyku ajinata parlaspa Tata Diospa contranta qanpaj contraykitawan. Tata Diosmanta mañapuwayku ari kay katarista ñuqaykumanta ithirichinanta nispa. Chanta Moisesqa Tata Diosmanta mañakuporqa israelitasta perdonananta. Tata Diostaq nirqa kay katarisman rikch'akuqta broncemanta katarita ruway, chaytataq warkhuykuy wiphala k'aspi puntaman pipis katariwan khanichikuspaqa chay warkhusqa katarita qhawachun jinamanta sanoyanqa nispa. Chanta Moisesqa broncemanta katarita ruwaspa wiphala k'aspi puntaman warkhorqa. Pipis chay katarita qhawarispa khanichikusqanmanta sanoyaporqa. Kay mañawirisun. Qayllallaña kasan campamento mundialpaj iskay killa 15 killaña kapuanchis kay ñawpaqman thaskirinanchispaj. Chantapis compartito kawanchayqa uj semana tiyapuwan t'ukurinaypaj muspharinaypaj. Lunes machikachu martesmanta pacha ñuqaqa mayta t'ukurini. Imataqri mana sunqupi kanchu wakichinay tiyan domingopaj nispa, hina ñuqa kasarqani pastor Coreapi kasaqtin. Mana kanchu uj tema definisqa. Pasarpayan martes, miércoles p'unchay, jueves p'unchay, astawan presionasqa kani. Viernes chayamun, sábado chayamun, sabaduta recién q'aya Compartiy tocawan nispa qhawarini. Chayrayku pastor Danielpis chayta parlawaj kayku. Predicadoresqa garzones hina kanchis nispa nej. Profesionninchisqa gastronomía hina. Gastrónomo imata ruwan? Wakichin tukuy imata. Imachus mikhuna kananta chayqa tukuy chayta payqa wakichin. Chay menú papelpi kasan chayta payqa ruwayatin. Hinamanta suma misk'i mikhuy lluqsin. Hinata kanay hina kanaykichis tiyan nispa pastorqa parlawaq kayku. Pero ñuqari ñuqaqa tukukuyninpi recién wakichispa ruwasani. Nisinu pipis yachanchu campamento kapunawaykutaqa. Uj killa faltasaqtin, iskay killa faltasaqtin correteasun, mask'asun empresasta, auspiciadoresta. Hinasinu kanqa. Pero kapuwanchisraq tiempo. Wawqi masi imapitaq qankuna apoyayta atiwaqchis? Qankunaqa familiasniykichista kunanmanta pacha invitanaykichis tiyan, wakichinaykichis tiyan sunquta chayman rinapaq. Entradata, pasajeta wakichina tiyan chayqa hinamanta fácil kanqa campamentoman rinaqa. Hinachari? Kay tiempopi sunquy qhawaq. Askha waqa mas tal vez Rubén chay chhika watataña iglesiapi kasan nispa t'ukurinkuman. Pero sunquyta qhawarispa sunquy ukhupi ñuqaqa saqra t'ukuykunasta qhawani, envidia tiyan. Ñuqa qhawani mana Cristo sunqun kasqanta. Hinata sunquypi qhawani. Chay sunqu ñuqawan kuskapuni kasan. Chantapis uyariq kani palabrata ñuqanchispiqa saqra imaslla tiyan. Chayrayku mana ñuqa salvo kasaqtiy ma entiendey atirqanichu sunquyta imaraykutaq hina sunquy chay hina saqra karqani. Imaraykutaq chay hina desobediente karqani ma entiendey atirqanichu. Pero salvación hap'itawan Biblia ñuqata qhawachisawarqa imaraykutaq ñuqa saqra kasqayta. Imaraykutaq mana uyariy atinchu, ma obedecey atinchu. Ñawpaqta ma ima kutichimuq karqachu, mamaypis such'uymanta pacha apawaq kayku. Ñuqata uj wawqi masiykutawan payqa manaraq iglesiaman hamunchu. Iskay manchay fregados karqayku. Ñuqaykuqa problemasta churasarqayku chantapis tumpaspa waqkunata. Hina kaspa iskay hermanitos mana chay palabraqa lluqsinchu. Pero ñuqaykuqa 13 kayku, tumpanakuq kayku, hukmantaq hukmantaq ñuqaykuqa mana huchayuq kaq kayku. Hina karqayku. Mana ñuqa suwakunichu nispa nej kani, mamayqa feriaman riq, ñawpaqta mana t'anta llaqtapi karqachu, feriallapi t'anta kaq, chaytapis ima killasllapichus kaq kanpis. Kay feriapi sapa jueves mamay sut'iyayta hatarispa payqa riq t'anta rantiq, abarrote rantiq, chay frutas rantiq, t'antata hina rantiqamuq. Mamayqa t'antamanta hawapi q'illu t'antata sara t'anta apamuq. Chay t'anta manchay gustawaq ñuqamanqa. Chayrayku payqa uj semanapaq hina payqa qhawariq. Kay p'unchay hinata mikhusun. Chaymantaqa wakinkunata mikhuytawan partiytawan payqa pakaykuq. Ñuqa llarqhaywan kaq kani, mana hayk'aq wisayta hunt'achiyataqchu kani. Chayrayku Pakaymanta ñuqa mamayta qhawaq kani maypita t'antata pakan nispa. Maypi t'anta pakan paypata karqa uj cuarton chaypi p'achanta musuq p'achasninta joyasninta pay chaypi waqaychaq mantasninta. Chantapis chaypi waqaychaq tukuy ima rantisqanta. Chay cuartoqa secreto karqa. Chay cuartoman yaykunaqa karqa huchachakunapaq hina, chayman yaykuspaqa suwa hina qhawasqa kaq kayku. Manchachikuq kayku chay cuartoman yaykuytaqa, yaykusaqku chayqa mamayku chaypi siq'uwasaqku hina karqa. Mana yachanichu maymantachus sunquypi kallpa lluqsiq chayta qhawanaypaq maypi pakan nispa. Ñuqa ventanamanta qhawarispa a chaypi pakaykun nispa. Chanta uj tiempo pasasqanmanta tukuy ocupasqa kashanku panaykunasniy mamaypis ocupasqa kashan ñuqa chayman yaykuspa huchachakusaymanpis runatapis wañuchisayman hina chayman yaykuq kani hinapis chay mamaypaq nisqanta saruykachaspa chuqaspa chay manchayniyta yaykurqani. Chaypi kasarqa kharkatispa kasarqani chaypi kharkatispa suwakusarqani imaynatataq suwaymari nispanaq kani. Pero uj kallpa mana ñuqa chayta qhawariyta riqchu kani chay sunqu ñuqata tanqasawarqa suway suway nispa. Chaypi ñuqa t'antata tariparqani chaypi pakaykusqa t'antata frutasta ima mana suwaymanchu nispa hina ñuqa yuyakuq kani ñawpaqta hina kaq. Pero uj kallpa karqa ñuqa ukhupi pitaq qhawasasunki suway nispa chay ratupi chuqaspa chay manchayta ñuqa suwarqani t'anta urqhukurqani fruta urqhukurqani chayta pakaykuspa ayqikurqani hinata ñuqa suwarqani. Chantapis iskay kuti kaqpi manaña difícilchu karqa suwakuyqa kinsa kuti kaqpi manaña difícilchu karqa. Ñuqaqa suwapiña allin kaq suwa kaqpi tukurqani. Mana chayqa nachu karqa normal karqa chayqa. Chantapis manchay wapu ñuqaqa mana reparachikuspa hina purisarqani. Umaypi karqa suwana mamay ocupasqa kashanqa ñuqa qhawarisaq pay ocupasqa kasqanta ñuqa chay cuartoman yaykuspa suwamusaq nispa hina t'ukuriq kani. Chayta mana ñuqa entiendey atirqanichu chantapis sunquy manchay rebelde karqa chantapis imarayku hina kani nispa chanta imata karqari hinata munayniyta hunt'aq kani kanpis suwakuq kani pero chanta condenación chayamuwaq imarayku hina kani nispa. Imaraykutaq mana hermanosniy hina kayta atinichu paykuna manchay k'acha kanku chantapis sumaq uyarikunku ñuqari nispa. Chanta sunquypi decidirqani sunquypi nirqani cambianay tiyan kay sunquta nispa mana allinchu kani nispa mana allinchu kasani. Hinata pisimanta pisi ñuqaqa yana oveja hina familiamanta karqani pisimanta pisi suwa karqani mawiyaraqchu kani rebelde karqani. Contento kasarqani kanpis ñuqaqa suwani mana mamayta uyarinichu nispa chanta mamaytaq chay mamayta ujnin kaq wawqiyta kacha chay wawqiyqa sumaqta uyarisharay chayta qhawaspa condenación ñuqaman chayamuwaq imarayku ñuqa hina kani nispa cambiasaq nispa. Chaymanta uj oportunidad uyarinaypaq mamayta chayamuq pero ñuqa watiqmanta mana niy nispa mana niy nispa sunquymanta lluqsiq ama uyariychu nispa watiqmanta hina sunquymanta lluqsisarqa mana atirqanichu chayta entiendeyta imaraykuchus ñuqa hina kasqayta. Bibliapi niwanchis tukuy ima kasqanchista Romanos librota kunan qhawarisun. Romanos librota qhawarisun. Romanos librota qanchis t'aqapi 15 chijllayninta qhawarisun. Imatachus ruwasqayta mana entiendenichu. Imaraykuchus mana ruwanichu imatachus munasqayta, astawanqa imatachus chejnini chayta ruwani. Mana ñuqa entiendey atirqanichu imaraykuchus hina saqra chay hina rebelde kasqayta. Chayrayku mamayqa ñuqa yuyakuni huk p'unchay pay ñuqa mamayta uyarirqani manaña atinichu aguantayta Rubenta nispa. Chayta uyarispa ñuqa mamaymanta ñuqaqa sientekurqani waq ladoman churawasqanta, manaña ñuqata qhawariwasqanta, manaña Rubenwan atinichu nispa payqa nirqa. Tukuy sunqu nanayninwan payqa nirqa. Guerratapis pierdenman hina mamay chayta nirqa. Kallpanta payqa chaypi tukucharqa, valornintapis mama kananpaq chayta payqa. Chayrayku mamay tukuy sunqu nanayninwan nirqa manaña atinichu Rubenwan ima ruwayta nispa chaypi ñuqa sientekurqani. Mamayqa ni castigaytapis munawanñachu nispa. Payqa hina kacharpayawarqa, hina saqiwarqa. Chayrayku chay kawsayta apaykachaspa uqa t'ukurin kusiypi kananta, pero mana kusiy chaypi kanchu. Imarayku hina qankunaqa munankichikchu kayta desobediente saqra runas nichari? Qankunapis hinachu karqankichis? Manay, ñuqallasinu hina karqani saqra. Sufriq kani chay sunquniqta. Ma atiqchu kani atipayta, qhasipaq niq kani cambiasaq nispa, cambiasaq nispa. Mamay manaña hinachu kasaq cambiasaq nispa niq kani. Mamayqa manaña ñuqapi confiaschu chanta mamay nirqa ari. Apasqayki iglesiaman pastor oranqa qanniqta. Payqa apawaq ñuqata iglesiaman ñuqapis sunquypi decidirqani cambiayta haku iglesia mamay, mamay nispa. Iglesiaman chayanaqa karqa juiciomanpis yaykusayman hina. Mana ñuqa imaynamanta yaykuyman iglesiaman, iglesiapi k'acha kaqkuna kanku, k'acha wawas kanku, waynapis manchay k'achas kanku, ñuqa imata chaypi ruwasaq nispa ñuqa niq kani. Ñuqaqa iglesiata q'alata pierderpayasaq chay wawaspa sunqusnintapis chaypi phirirpasaq nispa. Ñuqa jaqay tiempo adolescente karqani, ma entienday atiqchu kani, manchay llasa ñuqapaq chay karqa. Chaypi cambiasaqchu, atikunqachu ñuqa cambianay mamay atinqachu cambiawayta nispa. Mamay iglesiaman chayaspa ovejata hina pastorpaq ñawpaqinman apawaq kay wawayta apamuni pastor parlapuway payta ari nispa, orapuway paypaq ari nispa, haywapuyki nispa payqa hinata haywaykuwaq pastorman. Pastorpis chaypi orasarqa, parlasawarqa, ñuqataq ari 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 nispa qhawakani. Y ujnin uj kutipitaq pay niwarqa Cristota aceptanayki tiyan salvadorniykita hina nispa chay faltasasunki nispa niwarqa. Ñuqa p'inqakuq kani ñawpaqpa lluqsina kaq chaypi qunqurikuspa tukuy runaspaq ñawpaqinpi kuraq runa ñawpaqinpi huk wawa a ver chaypi huchasapa qunqurikuna manchay chaytaqa t'ukurispa manchachikuq kani. Hinapis mamayqa cambianqa nispa payqa ruwaq tukuy chaykunasta. Chay p'unchaypi ñuqa orarqani Señor mana yuyakunichu kanpis tukuy ima saqrakuna ruwasqayta huchasniyta rimarispa chaypi ñuqaqa tukuy imata niq kani Señorman. Pastor mana yuyakusqaytari pastortaq niwan mana yuyakunichu chay huchastapis chaytapis pampachay nispa hinata ninki nispa niwaq pastorqa. Kunanqa chaypi tukuy sunquywan chiqatapuni hinata huchasman perdón mañaq kani pero ñuqa sunquy ukhupi pita hinata parlawaq imata parlasanki qan nispa. Pero ñuqari cambiayta munarqani. Chayrayku tukuy sonqoywan Señor huchasniyta pampachay nispa, tukuy huchasniyta pampachay nispa nerqani. Manaña saqra kayta munanichu nispa. Mamaypaq waqaykuna waqayninta manaña qhaway munaqchu kani, manaña saqra runa kayta munanichu, mana waqachiy munanichu mamayta nispa. Hinata neq kani, hina chay kallpa sonqoypi lluqsin, pero waq rimay lluqsillaqta sonqoypi. Imata ruwasayki mana cambiankichu wasiykiman, iglesiapi cambiasqa kanki, pero wasiykiman kutirispa kikillanpuni kanki nispa niwaq. Hina hina karqa. Wawqi ñawpaqinpi, pastorpaq ñawpaqinpi, Diospaq ñawpaqinpi, kunan ñuqaqa cambiayta munani nispa neq kani. Culto tukukuqtinri ñuqa sientekuq kani iskay uya, puraq uya mana ñuqachu karqani. Allin allin runa kaspa hina kaq kani, pero sonqoy ukhupiri sonqoy ukhumanta lluqsiq wasiman chayasaq nispa hinata hinata ruwasaq, suwasaq, puqllasaq, pelotata hayt'aykachamusaq nispa. Haqay tiempopi pastores niwaq kayku domingoqa lunespiwan ama pelotata hayt'aykachiychischu, domingo mapuni hayt'aykachiychischu pelota. Pelotata hayt'ankichis chay ima niyta munan Jesucristotapis hayt'aykachasawaqchis hina nispa neq. Mana chaypis ñuqa chaytapis hunt'ay atinichu nispa t'ukuriq kani. Chay condicionesta ma hunt'ay atiqchu kani. Manchay mana atikuq hina karqa. K'acha runa kayqa ma atikuqchu, difícil karqa. Mamay ñuqata qhawaspa amenazawarqa, qayna qanqa culto domingopi qanqa cristianomanña tukunki nispa. Ñuqa aguantakusarqani saqra kanaypaq ñuqaqa aguantakusarqani k'acha runa kanay tiyan nispa. Mamayta sonqoyta llanqharisarqa, kunan riy yaku apamuy nispa niwarqa. Chaymantaqa kallpawan rebeldía lluqsarqa, ari mamay nispa neq kani kanpis. Pero chaytaqa simimanta hawallaman neq kani. Lunesta aguantakuni, martes aguantakuni, miércoles watiqmanta kikillantaq huchasapallataq kasharqani. Watiqmanta mamayta mawiyaraqchu kani. Chaypi p'akiniña kaytaqa nispa t'ukuriq kani. Mamayqa watiqmanta domingo risun ama llakikuychu nispa, domingo watiqmanta cultoman apasawarqa iglesiakama. Y chay kutipi ñuqa uyarirqani mandamientosmanta, chay kamachinasta hunt'anayki tiyan nispa, mana sino qanqa yachasankichu chay kamachinasta, chayrayku ma yachankichu imatachus allin ruwanaykita. Ujnin kaq kamachina karqa ma entiendeqchu kani. Iskay kaq mandamientota nillataq entienderqanichu. Kinsa kaq mandamientota, tawa kaq mandamientota, phisqa kamachinata, phisqa kamachinapi imatataq nin? Munakuy honray tataykita mamaykita nin. Chay kamachinaqa chayta uyarispa chay wañurpayachiwarqa. Chaypi ñuqa p'akikurqani kay kamachinata mana p'akini nispa. Pastortaq chayta predicasarqan pikunachus mana kay kamachinata hunt'anku chayqa infierno chiqan ripunqanku nispa. Ñuqa chay p'unchay infiernoman yaykusarqani. Imaraykutaq destino hina kanan karqa nispa. Hina kawsayniy karqa ñawpaqta. Chay tiempo pasqamanta chay kawsayta ñuqaqa pakaykurqani estudiaspa, allin runa kayta munarqani. Chay estudiana kawsaypipis fracasarqani. Dios fracasachiwan. Chayrayku uj watiy ñuqapi lluqsiq. Pitaq kanki qanqa, pitaq kanayki tiyan, maypitaq lugarniyki qampata nispa. Mana kanchu lugar qampaq nispa. Mana kanchu lugar qampaq nispa. Imapaq Dios kayman apamuwan nispa, imapaqta kay maldición tataypaq nispa. Mamay imapaqtaq nacchikuwarqa tatay mamay nispa. Imarayku ñuqa kay hinata nispa, ñuqa mana existinaychu karqa nispa, hina condenación ñuqaman chayamuwaq. Chaykunasta pakaykuspa Kay kawsayqa thaskillarqapuni ñawpaqman. Hina kasaqtiy Dios wakichisqa, Dios apamusqa kay evangeliota Boliviaman. Hina kasaqtiy ni pi riqsichu estudiopi, colegiopi, universidadpi, familiapi ima, ni pi sonqoykita qhaway atinchu imaynachus kashan chayta. Sonqoyqa ch'usaq kasarqa, desorden, desastre, mana ima suyayniyuq. Hina kasaspa kay evangelio manchay ch'uytamanta yaykurqa. Kay evangeliota uyarispa chaypipuni ashkha kutita ñuqa evangeliota uyarirqani, kanpis iglesiata, iglesiaman riq kani, pero kaypipuni kay evangeliota uyarispa sapa domingo ñuqata sawarqa palabraqa infiernoman kachasawarqa. Tukuy chaykunatapis Diospaq llank'anan kasqa, payqa wakichisasqa sonqoyta kay k'acha noticiata, kay k'acha niyta uyarinaypaq. Amén. Kay evangeliota uyarispa jasa chayan sonqoyman. Ñuqa entiendeni huchasniy pampachasqa kasqanta. Ñuqa waturqani Diosta. Kay hina saqra runapaq Señor Jesucristo llawarninpis ch'altaykurqachu ñuqa saqra runaman, kay rebeldeman, kay huchasapaman. Chaypi ñuqa sienteyatarqani Dios mana runasta aqllasqanta. Dios kikinmanta pipis kachun, pipis maypis kachun, mana runa yachanchu pichus ñuqa kasqayta, pero Dios yachan, Dios yacharqa, Dios yachan pichus kasqayta. Chaypipis Dios Jesucristo llawarin ch'altaykusqa kay huchasapata, hinamanta huchasniyta pampachasqa, hinamanta ñuqa salvacionta hap'ikurqani. Ma creey atinichu kay huchasapa kunan chiqan runa kasqanta. Kay saqra kaq mana uyariq rebelde llimphu kasqanta kunan. Ma creeyataqchu kani. Pero palabra imatataq niq? Creellay nispa, creellay. Chay p'unchaypi, chay p'unchayqa tukuy llakiykunasniy ñawpaqmanta ch'ampasta kaymanta ñawpaqman kanqa, chaypi chay tukuy chay chuqusqa karqa. Qankunapis kikillantataq chari wawqi masis, qankuna huchasniykichista q'ipikachishallankichispunichu? Uj samay karqa ñuqa ukhupi, chay samayta mana imaymanamanta niyta atinchikchu. Ñuqaqa kani ma huchay kanchu nispa. Chay karqa kay evangelio riqsi, kay chiqa kaqta yachay, mana huchay kanchu nispa. Mana ataqchu kani imatapis parlayta. Chay p'unchaypi loteriatapis ganakuyman karqa hina, chaypi ñuqa tarini chiqatapuni kasqa siervos, pastores salvos. Uj wati ñuqamanta lluqsiq ñuqa ukhupi. Waj iglesiaspi waj pastores kayta yachankuchu nispa. Ah, paykuna yachankucha nispa nakani. Haqay tiempopi iglesia huch'i karqa, chantapis uj wasillapi karqa. Imaynamantataq kay hatuchis iglesias, kay hatuchis manchay hatun iglesias ñuqa rirqani, nicha ñuqa kay predicata uyarinichu nispa, kay chiqa kaqta nisina uyarinichu, pay predicasancha pero ñuqa ma interés churarqanichu. Chiqatapuni mana ñuqa interés churaqchu kani, mana palabra interesawaqchu. Iglesiasman rispa imata ñuqa qhawakani, taki gustawaq orquestawan khuska, ñawpaqpi taki tusuy, chaywan ñuqa t'ukurikani Diospaq munayninta ruwasqayta. Kunan palabrata compartisuya chaypi aburrikuq kani pacha, ñuqa suyasarqani iskay kaq turnuta watiqmanta takinapaq, tusunapaq, saltaykachanapaq. Wakin kuti qhipakuq kayku iskay kaq turnupi. T'ukurispa kayqa Diospa voluntadninta kasqanta ñuqaqa takispa tususpa mana yachanichu kanpis allinta pero manchay hina kusikuq kani tukuy sunquywan ñuqa sirvisani nispa hinata consolakuq kani palabra chayamuqtin aburrikuq kani muyurimusunchis kutiykamusun nispa ujuta muyuykamuq kani ñuqa t'ukuriq kani kay iglesia nichu kay chiqa kaqta yachan imaynamanta Dios saqin kay chiqa kaq kay chiqa kaq hatun salvación niqta huchamanta perdón niqta kay iglesia pisi runaslla chantapis tukuy serios chaypi kasanku chaypi huk pastor haqay tiempopi mana ñuqa qhawaqchu kani coreanochus chinochus kasqanta chaypi huk pastor chino predicasan mana sino hinachu kanman waj iglesiaspatapis kay chiqa kaq kancha nispa ñuqa kayta confirmanaypaq participarqani watiqmanta chaypi parlanku Jesucristo salvawasqanchista chaykamalla waj iglesiaspi parlanku mana paykunaqa parlankuchu sut'i kaqtaqa qhipan domingutacha predicanqa nispa pero chay iglesiapi mana chiqa kaqta predicanchu chantapis chaypi qhawani tukuy huchasapa kaqkuna ñawpaqman lluqsimuychis nispa orasunchis tukuy huchasniykichista confesankichis nispa hinamanta perdonasqa kankichis nispa imachus ñuqata incomodasawarqa mana kayqa convieneñachu huchasninchista pampachaña imaraykutaq hina lluqsinakamari huchasninchista pampachananpaq imatacha Espíritu Santo ñuqata uhinataña qhawachisawarqa chaypi nirqani paykuna huchasapas kanku nispa imayna chay chhika runa kaypi paykuna mana kay chiqa kaqta yachankuchu paykunaqa mana riqsinkuchu ñuqa riqsisqayta ñuqa huk chispa hina qhawakuq kani chay huchasapaq chawpinpi huch'uy k'anchaysitu hina qhawakuq kani chay huchasapaq ñawpaqinpi kay chhika iglesia mana paykunata salvacionnin kanchu mana hinachu kanman nispa qhawaq kani hinamanta Diosqa pisimanta pisi hap'isarqa cautivasarqa sunquyta hinapi chaypi paykuna chiqatapuni predicanku kay chiqa kaqta mana kanchu waj qankunapis hinatachu pasarqankichis nichu faltanchu mana wakin kuti kikinchu wakinkuna uhinamantataq qhawanku chaypi ñuqa entienderqani kay pachapi chiqa kaq tiyan tiyan salvos justos pisitus kanku kanpis o waj iglesiaspi salvos kanku pero hinapis cuenta qukurqani chayrayku ñuqanchis benditos kanchis wawqimasis chiqatapuni chaypi ñuqa entiendeyatarqani kawsayninchispiqa tukuy ima tukuy chayta kay pacha tukukuchun kanpis qanqa logrankiña imatachus tarinkiña tarinayki karqa chayta pero chay chhika runas tukuy imata logranku pero mana salvacionta tarinkuchu manchay phutiy kayqa hina kasankunankamapis si chayrayku wawqimasis ñuqanchispis recuperaspa Diospaq sunqunta chay ñawpaq munakusqanchista Apocalipsispi parlan maypitaq urmarqanki maypi sunquykita saqinki chayta qhawarisun chayrayku evangeliota wawqimasis predicasunchis kay p'unchaykunapipis hospitalman rispa hospitalpi tiyan unqusqas hospitalpiqa waj runa munayninchis lluqsinan karqay pero astawan tiyan envidia tukuy qhichunakusanku Ñawpaqta atiendechikunankupaq ni pipis ujnin kaqpi t'ukurinchu. Uj p'unchay ñuqa chaypi sayasqa kasarqani, uj wayna qhipaypi sayasarqa, tukuy nanayninwan payta operasqanku, payqa infectakusarqa sino. Mana payqa aguantaqchu, uman nanaq, manchay uma nanaywan kasarqa. Ni pi payta qhawarichu, tukuypis ñawpaqta atiendechikuy munarqanku. Ñuqanchik k'acha kaspa hina qhawachikunchis, pero imayna kanchisri, runas imaynataqri, saqras kanku. Romanos librota mask'arisun. Romanos 15 t'aqapi tawa chijllayninpi qhawarisun. Romanos 15 t'aqapi tawa chijllayninta. Chayqa mana hinachu, astawanpis Diosqa chiqanmin, tukuy runaspis llulla kachunku, Diosmanta qillqasqapi nin. Nisqaykichiknaqta chiqanpaq qhawasqa kanayki tiyan, juzgasuqtinkutaq atipanki nispa. Kay palabra ñawpaqinpi pitaq ninman k'acha runa kani nispa, ni pi chayta niy atinchu. Salvación hap'itawanpis k'achachu kanku? Jesucristolla k'achaqa. Tukuy runas llullas nin, tukuy tukuymanta kaypi parlasunchis. Mana kanchu k'acha kaq ni ujllapis, tukuy saqras kanku. Chay condicionninchisqa. Chay saqra runata Jesucristo, chay saqra runanaqta Jesucristoqa wañun llawarninta t'aqaspa llimphuchananpaq, huchasninchista pampachananpaq chay llulla runanaqta. Mana ñuqanchisqa dignoschu karqanchis. Hinapis Diospan graciasniqta Diosqa hanaq pachamanta pacha qhawarispa tukukuyninchis manchay llaki phuti karqa, gentileskunamanta gentilesqa infierno ukhuman rinanku karqa. Pero judiosman pachi qunanchis tiyan paykunapaq maldición Jesucristota negasqanku. Pero chay incredulidad, chay transgresión ruwasqanku ñuqanchispaq bendición kashan. Chay chaqa kaq bendición kasan watiqmanta nasikusqanchis. Ñuqa kaypi ñawirisarqani Éxodo librota, mask'arisun Éxodo librota. Hisq'un t'aqapi. Éxodo hisq'un t'aqapi qanchis chijllayninta. Faraonqa israelitaspaq uywasninta qhawariqta kacharqa, nitaq uj wañusqatapis tarirqachu. Chaywanpis faraonqa sunqunta rumiyachillarqapuni, manataq israelitasta kacharirqachu. Faraonpaq tiemponpi chayamurqa uj kaq plaga. Imataq chay propósito karqa? Israel llaqtakunata urqhuy, salvay. Pero faraón paykunata kacharimunarqachu? Israelkunata kacharimunarqachu? Mana payqa kacharimunarqachu. Imarayku? Paypata siervosnin karqa, kamachisnin karqa. Chay israelitaq kallpasninmanta egipciosqa tiyaq kanku. Ripunqanku chaypitaq paykunanaqta llank'aqa, Egipto fracasanqa. Chayrayku mana convienenchu faraonmanqa israelitasta qhatiyqa. Chantapis Egiptokunamanta askha karqanku israelitasqa. Chantapis manchayta sayarichirqanku Egiptopaq faraonpaq wasista. Chayrayku mana paykunaman convienerqachu, pero Dios imata munan? Salvayta munan paykunata. Chayrayku payqa Diosqa plagata apacherqa, uj kaj plagata, iskay kaj plagata, faraonpaj sonqon astawan kallpachakorqa. Hamuchun pitaq Dios, hamuchun pitaq Dios nispa nerqa. Kinsa kaj plagapi, tawa kaj plagapi pisimanta pisi faraonqa chaypi p'akisqa kasarqa. Kay chisllaypi ñawirinchik chaypipis. Dios imaynata maqanakun faraonwan? Payqa Egiptokunata q'ala t'unarqa. Faraonqa israelitaspaj uywasninta qhawarejta kacharqa, nitaq uj wañusqatapis tarerqachu. Chaywanpis faraonqa sonqonta rumichillarqapuni, manataq israelitasta kacharerqachu. Jisq'on chisllayninpi chay uspha q'osñitaj tukuynin Egiptoman junt'aykonqa, chanta lleqti onqoyman tukuspa jap'enqa runasta uywasta ima tukuynin Egiptopi nispa nerqa Tata Diosqa. 17 chisllayninpi chaywanpis qanqa astawanraj sonqoykita rumiyachillasankipuni, israelitaspa contrankuta mana paykunata saqesankichu lluqsiqta nispa. Kaypi maqanakusan uj soberbiowan. Diospaqa faraonwan maqanakuy ni ima llakiypis, pero faraonqa t'ukun Diosta atipananta. Dios plagasta apaykacherqa, chantapis llaqtankunapis cuenta qokorqanku chaymanta. Faraón, señorniy, mana yachankichu t'unasqaña kasqanchista? P'akisqaña kanchis, chantapis sonqoyki hatarikunraj Diospa contranpi? Hinata siervosnin ima kanpis nerqanku. Faraonta qhawaspa mana rasaqay aterqankuchu. Imataq kay Dios kay plagata kachamun chayqa payqa humillakunmancha karqa, pero payqa mana sonqonta uraman churay aterqachu. Chayrayku Diospaj ninmanta Diosqa faraonpa sonqonta humillay atinmanchu? Payqa atin uj plagata iskay plagata apachimuspa. Pero kaypi lluqsin faraón nerqa llaqtakunanpis waqarqa qhaparikuspa mañakurqa ama hinachu kay saqey chay llaqtakunata ripuchunku Diosninkuta sirvimuchunku nispa. Ñuqanchis t'unasqaña kashanchis. Faraón imata nerqa? Ari ari allin entonces nispa. Diospis si faraonpa sonqonta urapi qhawaspa chaykamalla nispa nerqa. Dios imata chanta ruwan? Watejmanta faraonpa sonqonta rumiyachillantaq. Saqenankama q'ala fracasasqata, destruisqata. Chay ñuqata t'ukurichiwaj. Kaypi ñawirisun? 17 chisllayninta chaypi nin. Chaywanpis qanqa astawanraj sonqoykita rumiyachishallankipuni israelitaspaj contrankuta mana paykunata saqesankichu lluqsiqta. Chayrayku q'aya kay horasta manchay hatuchaj granizota parachimusaj. Chay hina granizoqa ni hayk'apis karqachu kay Egipto kay pacha ruwasqankumanta kunankama. Mana hayk'aq qhawankichu nin kaypi chay granizota. Pero faraonpa sonqon imayna kasan? Manchay rumi sonqollapuni kasan. Mana ñuqaqa uraman uraykusaqchu nispa. Dios nerqa granizota ninawan larwachisaq nispa, parachisaq nispa nerqa. 19 chayrayku kunanqa kachaspa tantachimuy tukuy uywasniykita campospi kajkunamanta allinnejman pakakunankupaj. Sichus runas chayri ima uywasllapis campopi tarikonqanku ni ima wasillapis pakakuspa chayqa granizo chay uywasta wañurachenqa. Dios nerqa mana hayk'aq kay pachapi qhawakunchu kay hina para nispa. Pero faraón imaynata consolakun? Imaynata pay parachiman? Granizota riqsinchis nispa, granizoqa hinalla nispa. Imayna granizota parachimunman nispa. Chay granizo sapa tiempo parapi urmamun, animales hinatachu wañunku? Maymanta waj granizota nina larwasajta apamunman nispa. Pitaq hina sunqunta rumiyacharqa Dios, chantapis nirqa kunan riy campoman tukuy uywasniykita pallarimuy nispa. Faraontaq ma uyarirqachu. 20 chijllayninpi. Faraonpaj wakin yanapajkunapis Tata Diospaj nisqasninta uyarispa mancharikorqanku, chayrayku kamachisninkuta uywasninkutapis wasisninkupi pakarqanku. Piskunachus mana kasuyta ruwarqankuchu Tata Diospaj nisqasninta, chaykunaqa kamachisninkuta uywasninkutapis campopi saqillarqanku. Jaqay granizo Egipto llaqtakunapi chay granizoqa tukuy ima kajta t'unaykorqa, Egiptopi runasta uywastapis wañurachirqa, hinallataq qurasta sach'astapis q'ara k'aspillata saqirpayarqa. Diosqa t'unarqachu manachu tukuy chaykunata? Kaypi iskay imaymana siervos lluqsin. Paykuna ayqechirqanku uywasninta, chanta chaykuna salvakurqanku, pero wakinkuna kamachiri faraón kikin hayk'aq kay granizo qhawakuni nispa, saqey nispa nirqanku. Pikunachus kay 25 nin chay granizoqa tukuy ima kajta t'unaykurqa, Egiptopi runasta uywastapis wañurachirqa, hinallataq qurasta sach'astapis q'ara k'aspillata sayachirqa. Dios nirqa, Dios niraj kay pachata t'unasaspa payqa willarqa ñawpaqta, ama chay ñanta riychu nispa, ma convienesunkichu chayqa nispa niwanchis. Mana ñuqa munanichu infiernoman rinaykichista, tukuy qankuna salvos kanaykichista munani nispa. Chayrayku Dios Señor Jesucristo churinta kachamurqa tukuy salvacionta hap'inankupaq. Dios ñawpaqta willawanchis, pero ñuqanchisri mana uyarinchischu Diospaq nisqanta. Chayrayku llakiypi kanchis ñak'arispa. Faraonpaq kamachisnin wañurqanku, paykunaqa Diospaq palabranta qhisacharqanku. Salvakuqkunataqri paykunaqa uyarirqanku, yarinarqanku, creerqanku. Chayrayku kikillantataq kay tiempopipis pitaq infiernoman rinqa, pitaq hanaq pachaman rinqa. Ñawpaqta ñuqanchis t'ukurej kanchis saqrakuna infiernoman rinqanku nispa, k'acha kaqkunataq hanaq pachaman. Chay ñawpa creencia kashan, Bibliapi mana hinatachu nin. Bibliapiqa nin feykunayuq pikunachus creenku kay evangeliopi hanaq pachaman wiñay kawsayman rinqanku, y mana creejkunari infierno ukhuman rinqanku. Creey mana creey, ñuqa kusiyninchispaqpis creena mana creena hina kasan, iskay naqlla tiyan. Amén, wawqimasis. Números librota ñawirinchis. Números 21 t'aqapi. Números 21 t'aqapi. 7 chijllayninta qhawarisun. 7 chijllayninpi nin, hinapi israelitasqa maypichus Moisés kasarqa chayman rispa nirqanku, ñuqayku huchallikuyku ajinata parlaspa Tata Diospaq contranta qampaq contraykitawan. Tata Diosmanta mañapuwayku ari kay katarista ñuqaykumanta ithirichinanta nispa. Chanta Moisesqa Tata Diosman mañakurqa israelitastaq perdonananta. Tata Diostaj nirqa kay katarisman rikch'akuqta broncemanta katarita ruway, Chaytataj warkhuykunki wiphala k'aspi puntaman. Pipis katariwan khanichikuspaqa chay warkhusqa katarita qhawachun, jinamanta sanoyanqa, nispa. Moisesta ninku, Diosmanta mañapuwayku kay katarista ithirichinanpaj, nispa. Jinatachu juchasta pampachanku? Mañapuwayku, nispa, pesachikuychis, nispa. Tukuy sonqoykichiswan pesachikuychis, nispa. Kaypipis llajtakunaqa jinata munanku ruwayta. Paykuna munanku mañapuwayku, ñuqaykuta mana uyariwaykuchu, pero qanta uyarisonqa, nispa. Moisespis jina Diospaj ñawpaqenman rin mañakuj. Familias junt'ita paykuna wañusarqanku chay katariwan khanichikuspa. Pitaq salvay atinman pita? Tatan warminta salvay atinmanchu? Maman wawanta ususinta salvay atinmanchu? Ni pi salvayta atinmanchu. Chinamanta askha nanay tiyan. Sapa wasipi wañuj kanku chay katariwan khanichikuspa. Chay wasipi uj wañun, familias junt'as wañuj kanku. Uj tata salvayta munan payqa maqanakuspa katariwan tukuy wañunku, warmin wañun, wawan wañun, paypis depresionwan sapan rikukuspa manaña kawsayninpaj sentido kanchu, paypis wañullantaj. Mañapuwayku Tata Diosmanta, nispa. Dios imaynata kutichin? Moisesta imatataj nerqa? Kay pusaj chislayninpi Tata Diostaj nerqa, kay katarisman rijch'akojta broncemanta katarita ruway. Chaytataj warkhuykuy wiphala k'aspi puntaman. Pipis katariwan khanichikuspaqa chay warkhusqa katarita qhawachun, jinamanta sanoyanqa, nispa. Kay pusaj chijllayninpi kaypi salvación kasan. Kay salvacionqa mana munasqanchisman hinachu kasan. Israelkuna imata mañarqanku? Kay katarista ithirichiy, nispa. Ñuqayku kuna uyarisaqku, nispa. Servisaqku Diosta, nispa. Chiqatachu paykuna nisanku? Llullakusankuchu. Chay katarista qhechunki chayqa cambiasaqku, nispa. Pero Diosri, hinatachu qan t'ukurinki? Qan t'ukurinki hinatachu cambiasqaykita? Qankunaqa riqsinakunkichikchu? Qankuna nisanki chiqatapuni Señor pesachikuyku, nispa. Cambiasaqku, nispa. Mana jayk'aq pantasakuchu, hina lluqsisan. Pero Dios imata nin? Imarayku llullakusallankipuni? Mana qanqa riqsikunkichu. Mana qhawaniraqchu chiqatapuni sunquykipi pesachikusqaykita. Qanqa confiakusankiraq cambianaykita. Qhechusaq chayqa mana chayqa funcionanqachu chayrayku. Moisés hamuy, nispa Moisesta wajarqa. Imaynamanta Señor kayta alliyachinqa? Moisespis llakisqa kasarqa. Moisespis aycha runa, ashkha runas chaypi wañusanku, nispa Tata Dios allinyachiy kayta, nispa. Mana llaqtakuna munanankuman hina ujinamantapis qanqa qhechuy, nispa Moisesqa mañakurqa. Moisés hamuy, nispa, ñuqaypata tiyan solucionniy, nispa nirqa Diosqa. Wiphala k'aspi puntaman broncemanta katarita ruwaspa chayman warkhuykuy, nispa nirqa. Imapaj chaykama Señor, nispa nirqa Moisesqa. Qanqa uyarillaway, nispa nirqa Diosqa. Chay wiphala k'aspi puntaman katari broncemanta ruwasqata churay warkhuy chayman, nispa. Pipis khanichikunqa katariwan chayqa chayta qhawaspa thaniyanqa, nin. Sanoyaponqa, kawsanqa, nin. Moisés chay rato imaynata t'ukurirqa? Imaynata t'ukuriman karqa? Señor, qanqa hatun atiyniyuq kanki, qanqa Dios kanki. Salvawayku kay faraonpaj makinmanta. Qampajqa mana jasachu kay kataris oqharinaqa, imaraykutaq ima jina ruwankichu nispa. Uj katarita oqharispa pikunachus katarita qhawajkuna, pero chay kataris khanisallawankupuni, khanichikuspa wañonqanku. Moisés Diospaj siervon, Dios yachan imatachus ruwananta nispa. Jinamanta payqa llajtakunaman uraykorqa, chanta paykunaman nerqa, uyariwachis kayma tiya ñuqamantaqa allin yachinaykichis, jayk'aq qhechonqa katarista nispa nerqa, uyariwaychis allinmanta. Qhawankichischu jaqaypi chay katariqa broncemanta nispa. Ima ñuqayku wañusayku imapaj chayri nispa nerqanku. Pipis khanichikonqa katariwan chayqa qhawarinan tiyan chay katari broncemanta qhawarispa kawsanqa. Mana qhawarinapaj hina kayqa, mana parlarinapaj hina, ma entiendenapaj hina. Chayrayku Diosqa mana jayk'aq llank'anqachu ñuqanchis munanchis hinaqa. Señor kayta kayta jaqayta nispa. Ujinamantataq Diosqa llank'an, ujinamantataq salvawanchis Diosqa. Imatataq Dios munarqa? Choqay, choqay nispa munayniykita. Kawsakuyta atinkichu munankichu, entonces kawsakuy. Chay katarita broncemanta qhawaspa kawsarenqa. Pikunachus khanisqa kanqanku chayqa jinallamanta paykuna chayta qhawaspa imata karqa kunan qhawarillasuntaq jisq'on chijllayninta. Chanta Moisesqa broncemanta katarita ruwaspa wiphala k'aspi puntaman warkhorqa, pipis chay katari qhawarispa khanichikusqanmanta sanoyaporqa. Dios hinata nin chayqa chay cheqa kaj kasan. Dios jayk'aqtaq llullakun, Diosqa mana llullachu. Dios cheqatapuni parlan. Qhawanachis entonces nispa. Chayta qhawaspa runasqa sanoyapuq kanku. Ashkha kataris paykunata khani kanpis, pero mana imata ruwaqñachu. Chay broncemanta katari chay niyta munan. Tukuy katari chaypi wañusqa kasanku. Juicio pasarpayña chay katarinaqta wañusqa chayrayku paykuna kasanku. Diospa palabranpi creespa imaynachus warkhusqa kashan broncemanta juicio pasarpayan, wañuypis pasarpayan. Chayrayku pikunachus chaypi khanisanku chaykunaqa paykuna arinaq kanku Diospa palabranman, mana wañuqchu kanku. Pero pichus mana uyariqqa, pichus mana creeqqa, mana uyariy munaqqa yachayninta choqaspa chayqa wañun. Kay fe kawsayqa imapitaq qhawakun? Chay kataris larwarispa kawsayninchispi imataq kamari? T'ukuyninchis, sonqonchis, ñuqanchis mana creyatisqanchis, aychanchispaj munaynin. Chayrayku ñuqanchis tukuy chayta qhichway Señor nispa, mana saqra imastapis ruwanichu, ñuqaqa chiqa kaq kayta munani. Mana kanchu hina cristianusqa. Diosqa munan qanqa t'aqakuy qanmanta, mana ima suyaypis kanchu ñuqapaq nispa. Mamayqa nisqa manaña atinichu Rubenwan, mana ñuqa payta cambiay atinichu, pero Dios imata nirqa? Mana cambiasaqchu nispa. Ñuqaqa sunquykita cambiasaq nispa nin. Ñuqa huchasniykita pampachaniña nispa nin. Amén. Ñuqa ña cambianiña nispa. Ama mask'aychu hinapis waj imasta. Chay tarpuypi pero palabrata qhawarispa puriychis. Chayta yachachiyta munawarqachis Diosqa. Wawqi masis ñuqanchis purisunchis iglesiawan khuska. Palabrata qhawaspa chay katari broncemanta chay niyta munan Jesucristo crucificasqa kaspa. Chay katarimanta bronceqa niyta munan Diospaj palabran. Diospaj palabran chiqa kaq kasan. Pikunachus qhawanku chay kataritas broncemanta sanoyapuj kanku, jinata kawsakuj kanku. Tukuy creenku palabrapi, paypata tiyan samana. Amén, wawqi masis. Faraonqa qhawayatini imatachus paywan Diosqa sonqon manchay hatun patapi karqa, manchay patapi karqa, Diosqa mana saqerqachu. Siervosninpis faraón libre t'unasqa kasayku nispa, pero mana kallpayuq kanchis. Manachu qan yachanki Egipto q'ala t'unasqa kasqanta? Arí, Señor, yachani. Jinapis apaychis apakapuychis nispa, pero Dios nerqa mana chayqa bastachu kaman, astawanpis faltan nispa. Watiqmanta faraonpa sonqonta kallpacharqa. Payqa wañusqapis kasaman jina faraón imata munan? Ma ima ruway atinichu nispa. Dios jinamanta munan tukuchayta, jinapis sonqonchista jinamanta qhawan. Rebelde contranpi kaspa, chantapis apaykachay munawanchis Diosta qhawaspa purinanchispaj. Chayrayku qanqa kusiypi tiyakunki. Amén. Pachiquykichis hermanos, kaykama compartisunchis. Podemos seguir avanzando, ¿no?, con la ofrenda y el sobre específico.